Neli along dasi toni arphek abangke neli along doji, lasi komatne jongsi kenamji atum do pote neliphan nangkhobor iknon, neli nang. Hello family, welcome back my channel. Pining ke arphek ta ador ave, nonsi ilinsi 30, 35 anat. Lasi pining ke arphek akheti keklem ta ning oipik ning dukpik neli ladak. Penang an tangka suri suri lo neli la arphek akam along neli kevar. Anke non ke ilinsi 30, 35 pote neli keklem anam anta kachelongji aphan sungpik an, lasi neli non abangke bang haya adhok atum jor abang dolo sitame neli jorje la. Sitame kekreng abang kekreng lo jo. Langtha. Kekreng abang kreng long pen la. Arnang isi ekdom full abangke la abangke oilir lo neli. Kekreng tangsi hem arlo bivet lo, mo ador jongsi arnam atur dak pen vang pulote la-ansi jorpo puja lo, lasi ma non abangke mo neli nangpaklang ikpo, hala hem arlo ke-oi tang arphek 1 nombor abang ta hala ta neli paklang pon ikpo, labang non asapso cham hoi lang mat. Oi-edelang sitame non abang kreng lo, lasi non abangke ke-oipo labang ta. Lasi nanglangdun iknon dei ha. Oh, la-an lo non abangke la ke-oi ik ke. La ta oi melo ya. Lalo. Lasi kedamtang aningkan abangke neli penang an tangka longlo lapen asapso avarsai ta chelong-ilo, pining abangke ning oi mate ning duk asonsi nangmandetlo, athe ador ta avedet. Kedamtang aningkan ke 85, 90, 100 anta vanglo. Sitame pining abangke 30, 35. Cholom lam ke la first first ke 45, 50 ta nangnam, anke non abangke aphi ong sun ong, aphi ong sun ong. Anke non abangke kejor-i puta aja arphek abang krenglo, kejor-i puta ador ave mat jor tengtungtedetlo pulo, keklem anam anta chelaile, ako arphek akam ke duk ta dukpik, sai keklem ta. Lasi jongsi keklem anam achelaile pulote koson pensi ili kejorpo, moholdar atum ta ili nong pensi 7.5 rupees an nanghangdet. Anke la-an nanghangdet pote ili ke kopilo kechopo, lalo. Lasi council pen pine ta moholdar atum ta kapakomji, ili si pining si nangbat lapen mena jongsi che-supply pusitame gari bhara ta chuning pen te pining si access thurong. Anke ili kachojorji ador abangke ave. Lalo lasi neli abangke non abang ta arphek abangke penang an kedo. Sitame neli non abangke kejor-i aphan ning hanghetdetlo. Neli dak penang an atangka lutlo. Lapen non keklem chepaduk te long kelong. Voiphit sitame pining abangke keklem chepaduk ta ale avedetlo. La arphek akam ke keklem atum abangke chinipo je ko-ansi keduk ma, kedukde ma. Lalo laso asai abangke dukpik don atum dei. Lasi nanglitum ta klem, nanglitum aphan ador avele klemri pu neli nangpupe, sitame pining abangke ador avedet mat keklem akeklem anam anta chelongledetlo. Lalo. Lalo hem arlo kebi ajharu abangke. Kekrengdetlo lake. 1 nombor lo. Lalo. Hem arlo kebi ke neli along dasi toni arphek abangke neli along doji, lasi komatne jongsi kenamji atum do pote neliphan nangkhobor iknon, neli nang respond un ikpo comment along sitame, lapen ador abangke jongsi chemelai pote neli jorpo puja lo, jongsi ador melaile pote neli pedo lang. Non ke kejor ta kangtungte athe ador ta kave, ador avepin an. Lasi kosonsi kejorpo, lalo. Lasi moning pen ke kosonsi keklempo ma. Lasi ta eson kamatha lang. Ningkan isi ador do, ningkan isi ador ave, chuning abang pote penang an ador do, keklem pen ta melailo, lasi pining abangke keklem anam ta chelong ma chelongle ma. Amatsi kejor-i ta ning arongredetlo, non abangke kejor apor ta nangkelelo. Lalo. Lasi pini video abangke la-ansi kangtonlo. Kadokave ta mephun me-et lang pusi ning chethelo, kardom dei ha don marli.